पार्किंग चांदी दोनों पार्किंग द इंजन बिल गाड़ी जामना डिस्टर्ब हो रही है ना कंप्लेन अपन को सिंगला मिबा माइले देखिए अपन हाईवे की कंप्लेन लग करे सीधा पार्किंग से मफम दा गाड़ी थम्बियो हमको हन्नाने निकल जारी पार्किंग गाड़ी के पार्किंग दा गाड़ी थम्बियो डिस्टर्ब हो रही है ना कंप्लेन हन्नाने निकल जारी गाड़ी मफम कमिटी की माइकी सिंदरी करियोंदा खरब सिगी मनोंदा गाड़ी मफम काना पार्किंग तौबी जगती कमिटी की असा मफम दा गाड़ी पार्किंग तौबियो volunteer कांगो पार्किंग तौबे volunteer कांगो जब तक पार्किंग तौबे पार्किंग करा दे नहीं खत्म दियो volunteer कांगो हम है अनांग बच्चा से नहीं लो अगर तो अनांग बच्चा से masibu thawai hapagi tamak lengbi reiba ichilinau ahalaman punjabi meyambu hingla socio cultural development loop ki maigai tegi hanna thagachari amuka hanna thagachari loop asina kunja asida mamangai dasu inat ki hoiba forum ke apangto kare nasisu inat ki hoiba phajakraba thabagi thoram ase mayam da khudol thamjari mayam na ingna thabagi thoram ase yengbiduna mapung phan dagi tamak committee ki maikai degi lu basi ki maikai degi mayam bo hanna thagachari
yamna sakuna sinana wana khanganiba asigulaba message kaya marom amaki awaba sinasibu mayok narega kasiki pangthakda thabal asibu sinja langjariba singi maikei dagi karigumba amata aswagi yaudana karigumba amata aikhangi kanada sainaba nunganeba yaudana mari chumna pangthakgi dabta ngasi maparamdagi lengiraiba aikhoigi ai samak single lala ataba namdam amadagi nakpasi yamna kasi pangthaknibasi yamna mari chumna pangthakgi masini thagi sabaga waina masigi lengiraiba isi ikai kamningai masubaiba imaino isilina maro pangmagi sechal bagi depo
Samele,